Sumi na wuya ni munafi. Kai, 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 kai. Batakari Africa. Batakari Africa. Tinaya na salmayeta. Atiye banasi. Batakari Africa. Batakari Africa. Tinaya na salmayeta. Atiye na tisi. My people from Africa, our leaders from Africa, let's come together. N bi chɛbu ha yɛn du rana bɔtiri ŋɔ ka kana n tɛha ma ni ku du baŋ palli ŋɔ zuɣu ni ti yɛn nyɛ dee ka kpaɣi baŋ fo biɛshi ŋɔ n bahi kom paai bunahi n ku bahirila n ka gooni bee n kuli kpaari kom chɛna bɛni kpɛ buchaa bɛni kpɛ buchaa bɛni kpɛ ka di nyɛla ka binshaɣu a yɛn nyɛla bihi maa a mi musulum bihi bala yibo bihi ŋɔ bala shee naawuni wo ye nɛma maa ka bi ye dama a kuli yɛn nyɛla o gbuna ka kuli mi dini n kuli buɣisi o ya ŋɔ ka di mi bɛ nɛma ni nyɛma ka bia kuli saya ka n bɔri n soya bia ŋɔ pa lo lɔri ni bɔŋɔ man man bi baŋ man dula de a ni o gba saya o bini maa gbuni ka lihi ka jinjam maha man yɛli n bi karim n nyɛla n Dagban doo amaa n wum binyɛri ni fiɛm puuni ni binyɛri ti bo paɣaba maa ni yɛn chɛ ka a chɛ zina niŋbu a yi yiha ka so ti dee paɣa yoli ti yɛn zaŋ o niŋ o ninvuɣu yoli n faai hankali ka a ti na mali paɣa to di kuni na ka di labi kuni maa di zuɣu ni yɛn bɔhi shɛm nyɛla yuŋ la nyin sa kpɛ bɛ o di zuɣu de ŋuni kpɛri yuŋ ŋuni kpɛra ŋun Maa n su zuɣuri yuŋ. la bɛ o to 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 de nyin kpɛma ka n zaŋ o kpɛ li ka ti kpɛ duu ka n ti daba maha maa zaa ka n ʒiya ŋɔ ka ti kpɛ ti pasi kpee. Ka di bi maha wuntaŋa ka bi yɛli afa nim maa yɛlimi ni yuŋ in larigi noli naala a yi dan yi bɔra n tooi bɔra amaa ka i gbubi noli ʒiya. Niriba a yi lo noli a mini a yidan bee a mini a paɣa yi ku tooi laɣim wuntaŋ ni. I ku tooi laɣim soli kani n ti a wum wa'azi maa paagi o. Nyama. Hali soli ku kani gba naa ku yi n ti nyɛ paɣa ka o chɛna ka a nimbili ŋɔ ka di ku pilo di yi ku pilo ka a lab n labi a ninkpaŋa ka yi niŋ wula hali n yuli ba hali ti baŋ ni o sola bin maa. N ŋɔya din bi sɔɣi din ne o nɛma ŋɔ ni ka lahi nyɛ zaɣ jihi ka So a na ka ku tom lihi miri so. So di ku pa nolɔri ni gba ka a lihi la raamu n nyɛli ban ti tɛri ti di nyɛ nolɔri ni. Nyin niŋ wula A bɔrimi ni a yɛli ma kaman niri yi lo noli pa saɣim maa bee binnyura ka di kɔŋko ka a yɛn leei ŋmaagi lihigu gba shɛŋa beni di bi ti Haramu n nyɛli ka a ku lihi li ka sa ti ku kpi buɣim ni di zuɣu mi ka a lan lihi li a lihi. Buɣim maa ŋɔ a yihirimi noli lɔri ni afanim maa yɛli ni Naawuni gbaarila shintaŋ ni di zuɣu shintaŋ ŋun kuli ka noli lɔri ni ni bɔri ni n baŋsa shɛm yaa a yi tam nini teema pɔi ka ti naan kpe noli ŋɔ n daa zaŋ ya ʒini n yab tooni n mali tiŋgbana yɛ ya paɣ shɛba ban je bɛ yidaannim sani kpɛbu yuŋ la. Noli ŋɔ dahi barika bi kpini kpɛbu n daa bi yɛli li. N yuŋ mi. To di di tam ma nyɛ m mina zaaha bi karim. Ti zaa bi Ka a karim, bɔri ti ni a zaa yɛ wummi. ehe, ti zaa wummi. Di zuɣu n gba wumya ka bɛ yɛli ni paɣa yi be doo yili, o yi dan yi bɔr o saha shɛli kam, ŋun zaŋ o ti o, bɛ ka laa? N nya maa ka ni nolɔri ni. Afani maa yɛli ya n biɛli ni nyin paɣa be doo yili ka dan ti ku bɔra saha shɛli kam n nyin zaŋ a maŋ ti o. Di zuɣu n je di tu ni a zaŋ a maŋ ti o. Nyama hali gba ti ni di saɣila naa ka chaŋ jiŋli ni kuna o ni bɔra man zaŋmi ti o. Oi! Ti ni puhi suba kuna m bi viɛgu n pɔi ka di. O viɛgu n pɔi ka ti naan yina maa. N daa dan yɛli ŋun mari n ku niŋ ka n je yɛltɔɣa zuɣu. Dama n yaa je ni n ti yɛli ka a yɛya ni ma ŋuna a lɔrila nyama. A ka chɛ ma yuŋɔ ka a na duɣiri ŋɔ saha ŋɔ zaa ma man dina su. Di zuɣu yaa, N ku kpɛrimi. M bi bɔri naŋgban baɣa miri ka a je niŋ ni ti niŋ ka zaŋ gba shɛli pa lɔli. A bin, yi bini maa ka alaafee m-bala. Bala m-bala. A bi saɣi. A gbe yili ŋɔ. Man kuli be n kura maa ka ko n kawana, n ko n sima, ko n bachi n nyɛ yili ŋɔ. N yi pɔla puhigu. A bi karim. Bɛ a karim. N bi karim mi wum bin yɛli. Ni n kpɛya. N yɛn kpɛmi ka gbaagi mi doli n pari. Ma shiri pam. Ni n kpɛmi. N niŋ ti o. N niŋ bi mo ti o. To a pala ti yi niŋ ti o ma n niŋ yɛda. Ŋuni. Abba n biɛli niŋ ti o kpahim. Nyɛ ma. Chɛli ka o niŋ ma m-bu. Yi ku kpe kɔya ni yɛn gbaligimi kpɛna a duu maa ni. A mi niŋ ŋuna maa m ba zaŋ Noli ŋɔ lɔbu, Naawuni bi zaŋ li na ni o ti nahim ti. Hi, o zaŋ na laara din beni ka ti nya. Dinzuɣu yi yaa yɛn zaŋ so ku tooi zu so nyaaŋa, so ku tooi lan lihi lihiri shɛli din tu ni o lihi. Hal ka wuntaŋ gba diri, nira ku lan tooi niŋ. Mari nyɛla sundi piɛbiri ŋɔ, sundi piɛbiri kam ŋun noli di kani. Domi sundi piɛbiri kam noli lɔri ni o sɔɣiri mi piɛbiri o sundi. Ka shigaari n-nyuri a bi gba kani noli lɔri. Domi shigaari noli ku lo noli o dee o bi chihiri dee shigaari maa nyu. Ka ŋɔ mi gba ka di yaa ku lan nyɛ. Naawuni babu.